ሰላም ሰላም ውድ ዩቲዩብ ተከታዮቼ እንደምን አላችሁ? በዛሬው ቪዲዮ የምናየው 2016 አካውንቲንግ እንደ ፋይናንስ ተማሪዎች ኤግዚት ኤግዛም ወስደው ነበር። እነኛን ጥያቄዎች ደግሞ እየሰራሁላችሁ ነበር። ስለዚህ በፓርት 1 እና በፓርት 2 እስከ 29 ጥያቄ ያሉትን ሰርቼላችሁ ነበር። እነኛን ያያችሁ ልጆች ይሄ ፓርት 3 ይሆንላችኋል ማለት ነው። ነገር ግን እነኛ ቪዲዮ ያላያችሁ ልጆች ደግሞ ሊንክ ኮሜንት ሴክሽን ላይ አስቀምጥላችኋለሁ። በዛ በሊንክ ፓርት 1 እና ፓርት 2 ማየት ትችላላችሁ ማለት ነው። ስለዚህ ይሄ ቪዲዮ ለእናንተ ጠቃሚ ነው ካገኛችሁት አዲስ የሆናችሁ ሰብስክራይብ ላይክ በማድረግ እና ነባር የሆናችሁም ቪዲዮን ላይክ በማድረግ ለጓደኞቻችሁ ሼር በማድረግ ጀምሩት እና ሌላም አንድ ማስቸግራችሁ ነገር ቢኖር አሪፍ ዋይፋይ ያላችሁ ልጆች ቪፒኤን ከፍታችሁልኝ ብታዩ እኔም ትንሽ አገኛለሁኝ ካልሆነ ምንም ልፋት ብቻ ነው የሚሆነው የኔም። ስለዚህ አሪፍ ኮኔክሽን ያላችሁ ልጆች አሪፍ የዋይፋይ ኮኔክሽን ያላችሁ ልጆች ቪዲዮን ስታዩ ቪፒኤን ከፍታችሁ ብታዩ እኔም ትንሽ አገኛለሁኝ እና በዚህ እንድትደግፉ እጠይቃችኋለሁ ማለት ነው። ስለዚህ ዛሬ ከ30ኛ ጥያቄ ጀምረን ወደዚህ ያሉትን የምንሰራ ይሆናል። 30ኛ ጥያቄ according to the classical theory of interest rate the rate of interest is determined by A the intersection of demand and the supply of saving, B the supply of and the demand for money, C the intersection of demand for and the supply of credit or loanable fund, D the new and unexpected information in the market. so A ለዚህ ትክክለኛ መልስ የሚሆነው C ነው። C the intersection of demand for and the supply of credit or loanable fund የሚለው C ይሆናል ማለት ነው። ምክንያቱም according to classical theory interest rate are determined by the intersection of supply of and demand for loanable fund ነው። so classical theories ምንድነው የሚሉት ኢንተረስት ሬት ዲተርማይን የሚደረገው በሰፕላይ እና በዲማንድ ፎር loanable fund ኢንተርሴክሽን ነው ይላል። so ለዚህ ትክክለኛ መልስ C ይሆናል ማለት C the intersection of demand for and the supply of credit or loanable fund የሚለው ትክክለኛ መልስ ነው ማለት ነው። 31ኛ ጥያቄ suppose Mr. X wishes to determine the rate on a stock he owned during 2023 at the beginning of the year. The stock was traded for 1015 birr per share. During the year the stock paid 25 birr per share in dividends. At the end of the year the stock was worth 1215 birr. How much will be the annual rate of return for the stock? so ጥያቄው ምንድነው የሚለን ሚስተር ኤክስ በ2023 ላይ ስቶክ ገዝቷል ነው። በመጀመሪያው ዓመት ሲገዛ በ2023 መጀመሪያ ላይ ስቶኩን የገዛበት ደግሞ 1050 ብር ነው። 1050 ብር ነው። ከዛ ደግሞ በእያንዳንዷ ሼር ላይ ስንት 25 ብር ዲቪደንድ አለው እና በአመቱ መጨረሻ ላይ ሚስተር ኤክስ የሚባለው ያ የገዛው ሼር 1200 ብር አወጣ። ስለዚህ ምን አኑዋል ሬት ኦፍ ሪተርን ስንት ነው እያለን ያለው። ስለዚህ በዚህ ጥያቄ ለመጀመሪያ ምን ማውጣት አለብን? ይሄ 25ቱ ምንድነው? 25ቱ ዲቪደንድ እዚህ ኳልሱ 25 ነው። ይሄ 25ቱ ዲቪደንድ ነው። ከዛ ደግሞ ይሄ 1050 ደግሞ ምንድነው? ስቶኩ መጀመሪያ የገዛበት ነው። ቢጊኒንግ ቫልዩ ኦፍ ስቶኩ ነው። ከዛ ደግሞ ይሄ 1200 ደግሞ በአመቱ መጨረሻ ላይ ያ ስቶኩ የተሸጠበት ነው። ስለዚህ ኤንድ ኦፍ ይር ቫልዩ ወይንም የመጨረሻው ስቶኩ ያመጣው ብር ስንት ነው? 1200 ነው። ስለዚህ ዲቪደንዱ 25 ነው። ኤንድ ኦፍ ይር ቫልዩ ደግሞ 1200 ነው። ከዛ ቢጊኒንግ ኦፍ ይር ቫልዩ ደግሞ 1050 ነው። ስለዚህ ምንድነው የተባልነው? ሬት ኦፍ ሪተርን ነው ፈልጉ የተባለው። ሬት ኦፍ ሪተርኑ ስንት ይሆናል? ሶ ሬት ኦፍ ሪተርንን ለመፈለግ መጀመሪያ ሌላ የሆነ ስቴፖች መሄድ አለብን። መጀመሪያ ምን መፈለግ አለብን? ቶታል ሪተርን መፈለግ አለብን። ቶታል ሪተርን ማለት ደግሞ ቼንጅ ኢን ስቶክ ፕራይሱ ሲደመር ዲቪደንድ ፐር ሼሩ ነው። ሶ አሁንም እዚህ ጋር ምን የለንም? ቼንጅ ኢን ስቶክ ፕራይስ የለንም። ስለዚህ ቼንጅ ኢን ስቶክ ፕራይሱ መፈለግ አለብን። ቼንጅ ኢን ስቶክ ፕራይስ ኢዝ ኢኳልስ ኤንድ ኦፍ ዘ ይር ቫልዩ ሲቀነስ ቢጊኒንግ ኦፍ ይር ቫልዩ። ስለዚህ ኢንዱ ስንት ነው? ኢንዱ 1200 ነው። ቢጊኒንጉ ደግሞ 1050 ነው። ኢንዱ 1250 ቢጊኒንጉ ደግሞ 1050 ነው። ስለዚህ ስንት ላለን እዚህ ጋር ኢንዱ 1250 ነው። ቢጊኒንጉ ደግሞ 1050 ነው። ስለዚህ 1250 ሲቀነስ 1050 ስናደርግ ስንት ይመጣል? 200 መጣ። ስለዚህ ቼንጅ ኢን ስቶኩን አግኝተናል። ቼንጅ ኢን ስቶኩ 200 መጣል ማለት ነው። ስለዚህ አሁን ምን መፈለግ እንችላለን?
ቶታል ሪተርን መፈለግ እንችላለን። ቶታል ሪተርን እዚህ ኳልሱ ቼንጅ ኢን ፕራይስ ሲደመር ዲቪደንዱ ማለት ስለዚህ ቼንጅ ኢን ፕራይሳችን 200 መጥቶልናል። ከዛ ዲቪደንድ ደግሞ 25 አለ። ስለዚህ ምን እንዳለን 200 ሲደመር 25 እናደርግ 225 ብር ፐር ሼር ይመጣል። ሶ አሁን ቀጥታ ምን መፈለግ እንችላለን? ሬት ኦፍ ሪተርን መፈለግ እንችላለን። ሬት ኦፍ ሪተርን እዚህ ኳልሱ ቶታል ሪተርን ሲካፈል ቢጊኒንግ ኦፍ ይር ቫልዩ ሲባዛ በ100% ማለት ነው። ሶ ከዚህ ጥያቄ ላይ ቶታል ሪተርኑ ስንት ነው? ቶታል ሪተርናችን 225 መጥቶልናል። 225 ሲካፈል ቢጊኒንግ ኦፍ ይር ቫልዩ ደግሞ ቢጊኒንግ ኦፍ ይር ቫልዩ 1050 ነው። ስለዚህ 225 ሲካፈል ለ1050 ሲባዛ በ100 እናደርጋለን። ሶ 225 ሲካፈል 1050 ስናደርግ ደግሞ 0.2142 ይመጣል ነው። ሲባዛ በ100% ስናደርግ 21.43% ይመጣል። ስለዚህ ሬት ኦፍ ሪተርኑ 21.43 ይመጣል። ስለዚህ ምርጫውን ስናይ ኤ ምን ይላል? ኤ 20.37%፣ ቢ 20.43%፣ ሲ 22.73%፣ ዲ 19.05%። ሶ ለዚህ ትክክለኛ መልስ ቢ 21.43% ይሆናል ማለት ነው። 32ኛ ጥያቄ how much will be the return on common equity if a company has 20 million ብር of sales, 1 million ብር of net income and a total asset of 10 million ብር? The company total asset equal to total invested capital and its capital consists of half debt and half common equity. ጥያቄው ምንድነው የሚለን? አንድ ካምፓኒ ሽያጩ 20 ሚሊዮን ቢሆን እና የተጣራ ትርፉ ደግሞ 1 ሚሊዮን ቢሆን ቶታል አሴቱ ደግሞ 10 ሚሊዮን ቢሆን ነገር ግን የዛይ ካምፓኒ ቶታል አሴቱና ቶታል ኢንቨስትድ ካፒታል እኩል ነው አለን። ሶ ሌላ ደግሞ እዚህ ጋር ምን አለን? ካፒታል ኮንሲስት ኦፍ ሃፍ ዴፕት ኤንድ ሃፍ ኮመን ኢኩዊቲ ቢሆን ስለዚህ ምን ነው ፈልጉ የተባልን? ሪተርን ኦን ኮመን ኢኩዊቲ ነው ፈልጉ የተባልን። ሶ ሴልሱ 20 ሚሊዮን ነው፣ ኔት ኢንካሙ 1 ሚሊዮን ነው፣ ቶታል አሴቱ ደግሞ 10 ሚሊዮን ነው። ሶ ምንድነው የፈልጉ የተባልነው? ሪተርን ኦን ኢኩዊቲ ነው። ሪተርን ኦን ኢኩዊቲ ነው የምንፈልገው። ሪተርን ኦን ኢኩዊቲውን ስንፈልግ ደግሞ ሪተርን ኦን ኢኩዊቲ ኢኳልስ ኔት ኢንካሙ ሲካፈል ለኮመን ኢኩዊቲ ሲባዛ በ100%። ሶ እዚህ ጊቭ ላይ ደግሞ ኮመን ኢኩዊቲ የለንም። ኮመን ኢኩዊቲ ስላሌለን መጀመሪያ ኮመን ኢኩዊቲ መፈለግ አለብን። ነገር ግን ምን ብሎናል? የዛይ ካምፓኒ ቶታል አሴቱ እና ቶታል ኢንቨስትድ ካፒታል እኩል ነው። ስለዚህ እዚህ ጋር ደግሞ ምን አለን? ኮንሲስት ኦፍ ሃፍ ዴፕት እንደ ሃፍ ኮመን ኢኩዊቲ። ሶ ይሄንም ይሄ ቶታል አሴቱን ለሁለት እናካፍላለን። ምክንያቱም እዚህ ጋር ምን ብሎናል? ሃፍ ኮመን ኢኩዊቲ ስላለን ለሁለት እናካፍላለን ማለት ነው። ስለዚህ ኮመን ኢኩዊቲ እዚህ ከዋለስቱ ቶታል አሴቱ ሲካፈል ለሁለት እንላለን ማለት ነው። ስለዚህ ቶታል አሴታችን ስንት ነው? ቶታል አሴታችን 10 ነው። ከዛን 10 ለሁለት 10 ሚሊዮንን ለሁለት ስናካፍል 5 ሚሊዮን መጣ ማለት ነው። ስለዚህ አሁን ኮመን ኢኩዊቲን አግኝተናል። ስለዚህ ሪተርን ኦን ኢኩዊቲውን አሁን መፈለግ እንችላለን ማለት ነው። ሪተርን ኦን ኢኩዊቲ እዚህ ኳልሱ ኔት ኢንካሙ ሲካፈል ለኮመን ኢኩዊቲ ሲባዛ በ100% ነው ማለት ነው። ሶ እንደዛ ከሆነ ኔት ኢንካማችን ስንት ነው? ኔት ኢንካማችን 1 ሚሊዮን ብር ነው። 1 ሚሊዮን ብር እንላለን ሲካፈል ለኮመን ኢኩዊቲ ደግሞ እዚህ ጋር 5 ሚሊዮን አግኝተናል። ስለዚህ 1 ሚሊዮን ሲካፈል ለ5 ሚሊዮን 1 ሚሊዮን ሲካፈል ለ5 ሚሊዮን ሲባዛ በ100% እንላለን ማለት ነው። 1 ሲካፈል ለ5 ስናደርግ 0.2 ይመጣል። ከዛ ሲባዛው 100% ስናደርግ ስንት ይመጣል? 20% ይመጣል ማለት ነው። ስለዚህ ሪተርን ኦን ኢኩዊቲያችን 20% መጣ ማለት ነው። ስለዚህ ምርጫውን ስናይ ኤ 20%፣ ቢ 35%፣ ሲ 10%፣ ዲ 5%። ሶ ስንት ነው መልሱ የሚሆነው? ኤ 20% የሚለው ትክክለኛ መልስ ኤ ይሆናል ማለት ነው። 33ኛ ጥያቄ which one of the following document is used by auditor to identify policy in force related to prepared insurance account? Which one of the following document used by auditor to identify policy in force related to prepared insurance account? A cash payment journal, B payroll register, C insurance register, D acquisition journal. so ይሄን ጥያቄ ከመመለሳችን በፊት ምርጫው ላይ ያሉትን እያንዳንዶቹን ዲፊኒሽናቸውን እንይ። እሺ መጀመሪያ ላይ insurance register is help to identify policy in force including prepaid and help auditor verify the accuracy and the completeness of prepared insurance account. So insurance register is help to identify policy in force including prepaid and help auditors verify
accuracy and completeness of prepaid insurance account so ይሄ ኢንሹራንስ ሬጂስተር ነው ማለት ነው እሺ cash payment ማለት ደግሞ cash payment journal is used to record all cash payment made by a business cash payment journal is used to record all payment made by a business so cash payment journal የሚባለው ለምንድን ነው የሚጠቅመን ሁሉንም ካሽ ፔመንቶችን በቢዝነስ ሜድ የሚደረጉን እኛን ሪከርድ ለማድረግ የሚጠቅመን ምንድነው ካሽ ፔመንት ጆርናል ይባላል ማለት ነው ከዛ ደግሞ ፔሮል ሬጂስተር አለ ፔሮል ሬጂስተር is help to maintain accurate payroll records payroll register is help to maintain accurate payroll records so ይሄ ፔሮል ሬጂስተር ይባላል acquisition journal ለምንድን ነው የሚጠቅመን to record purchase of good and service by a business so በቢዝነሱ የሚገዙ ሰርቪስ እና ጉዶችን እነኛን ሪከርድ ለማድረግ የሚጠቅመው ምንድነው acquisition journal ይባላል ስለዚህ ጥያቄው ምንድነው የሚለን which one of the following document is used by auditor to identify policy enforced related to prepaid insurance account A cash payment journal B payroll register C insurance register D acquisition journal so the answer would be C insurance register ይሆናል ለዚህ መልስ ማለት ነው 34ኛ ጥያቄ an depository financial institution which specialized in the area such as a high risk loans to business and customers an depository financial institution which specialized in the area such as high risk loans to small business and customers A mutual fund B pension fund C security fund D finance companies so ይሄን ጥያቄ ከመለሳችን በፊት ምርጫዎቹ ላይ ያሉትን እኔና ከዛ ወደ መልሱ እንሄዳለን ማለት ነው እሺ መጀመሪያ ላይ ፋይናንሻል ካምፓኒ ምንድነው የትኛው ላይ ስፔሻላይዝ የሚያደርገው ነው ፋይናንሻል ካምፓኒስ is specialized in lending and may offer high risk loan to small business and customers so financial companies is specialized in the lending and may offer high risk loan to small business and customers so ይሄ ፋይናንሻል ካምፓኒዎች ስፔሻላይዝ የሚያደርጉበት ነው ሁለተኛው ደግሞ ሚቹዋል ፈንድ ነው mutual fund is invested in various assets including loan they do not specialize in providing high risk loan to small business and customers mutual fund is invest in various assets including loans they do not specialize in providing high risk loans to small business and customers so ይሄ mutual fund ነው so አሁን ደግሞ ሲ ላይ ያለውን pension fund is invested in loans the primary objective is to generate return to fund retirement benefit rather than specialize in high risk loan to small business and customers pension fund is invested in loans their primary objective is to generate return to fund retirement benefit rather than specializing in high risk loans to small business and customers የመጨረሻው ምንድነው security firm is involved in financing activity their primary focus is facilitating security transaction rather than specializing high risk loan to small business and customers so security firm is involved in financing activity their primary focus is facilitating security transaction rather than specializing high risk loans to small business and customers so a security firm ነው ማለት ነው ስለዚህ ጥያቄው ምንድነው የሚለን in a depository financial institution which specialize in areas such as high risk loan to small business and customers so ለዚህ መልስ የሚሆነው ዲ ነው ዲ ፋይናንስ ካምፓኒ ነው ስለዚህ ፋይናንስ ካምፓኒ ስፔሻላይዝ ያደረገው ኢን ሌንዲንግ እንደሜ ኦፈር ሃይ ሪስክ ሎን ቱ ስሞል ቢዝነስ እንደ ካስተመር ሶ ለዚህ መልስ ዲ ነው የሚሆነው ማለት ነው ለዚህ መልስ ዲ ይሆናል 35ኛ ጥያቄ ዳይሜንሽን አክቲቪቲ ቤዝድ ማኔጅመንት which provides cost information about resources activities and the cost objectives of interests such as products customers suppliers and the distribution channel is called A objective dimension B process dimension C activity dimension D cost dimension so ይሄን ጥያቄ ከመመለሳችን በፊት ምርጫዎቹ ላይ ያሉትን ዲፊኒሽናቸውን ካየን በኋላ መልሱን እንመልሳለን ማለት ነው እሺ የመጀመሪያው ምንድነው ኮስት ዳይሜንሽን ምን እንደሚለን
Cost dimension is analyzes costs from various perspectives including resource, activities, and cost objective of interests. Cost dimension is analyzes costs from various perspectives including resources, activities, and cost objective of interest. ሶ ይሄ ምንድነው ኮስት ዳይሜንሽን ነው ማለት ነው። እሺ ሁለተኛውን ስናይ አክቲቪቲ ዳይሜንሽን የሚለውን እንይ። አክቲቪቲ ዳይሜንሽን ኢዝ ፎከስስ ስፔሲፊካሊ ኦን ዘ አክቲቪቲስ ፐርፎርምድ ዊዝን ዘ ኦርጋናይዜሽን። አክቲቪቲ ዳይሜንሽን ፎከስስ ስፔሲፊካሊ ኦን ዘ አክቲቪቲስ ፐርፎርምድ ዊዝን ዘ ኦርጋናይዜሽን። ሶ ይሄ ምንድነው አክቲቪቲ ዳይሜንሽን ነው ማለት ነው። እሺ ሌላኛውን ስናይ ሌላኛው ምንድነው ኦብጀክቲቭ ዳይሜንሽን አለ። ኦብጀክቲቭ ዳይሜንሽን ኢዝ ኢንቮልቭስ analyzing cost related to producing and delivering. Objective analysis is analyzing cost related to producing and delivering. Objective analysis ምንድነው? ኮስት ነው አናላይዝ የሚያደርገው ከፕሮዲዩሲንግ እና ከዴሊቨሪ ጋር ያሉትን ኮስቶች ምን የሚያደርገው አናላይዝ የሚያደርገው ኦብጀክቲቭ አናላይሲስ ይባላል። ሌላ የመጨረሻው ፕሮሰስ ዳይሜንሽን ነው። ፕሮሰስ ዳይሜንሽን is identify and analyze costs associated with each process or activities. Process dimension is identify and analyze costs associated with each process or activity. So process dimension ምንድነው? ኮስትን አይደንቲፋይ አናላይዝ የሚያደርገው ኮስትን አይደንቲፋይ እና አናላይዝ ነው የሚያደርገው ከፕሮሰሱ ጋርና ወይ ከአክቲቪቲው ጋር አሶሲዬሽን ያላቸውን ኮስቶች አይደንቲፋይ እና አናላይዝ የሚያደርገው ፕሮሰስ ዳይሜንሽን ይባላል ማለት ነው። ስለዚህ ጥያቄው ምንድነው የሚለን? ጥያቄው dimension in activity based management which provides cost information about resources, activities, and the cost objective of interests such as products, customers, suppliers, and the distribution channels is called A. Objective dimension, B. Process dimension, C. Activity dimension, D. Cost dimension. So ለዚህ መልስ የሚሆነው ዲ ኮስት ዳይሜንሽን ይሆናል ማለት ነው። ስለዚህ ኮስት ዳይሜንሽን ማለት ምን ማለት ነው? ኮስት ዳይሜንሽን ኢዝ analyzes costs from various perspectives including resources, activities, and the cost objectives of interest ስለሆነ ስለዚህ ለዚህ መልስ ዲ ይሆናል ማለት ነው። 36ኛ ጥያቄ which one goes with aggressive current assets financing policy? Which one goes with aggressive current asset financing policy? A. Financing or fixed asset with long-term capital and a part of permanent current asset with short-term no spontaneous credit. B. Meeting part of seasonal needs using marketable security. C. Permanent capital is used to finance all permanent asset requirements and also to meet some of the seasonal needs. D. Matching asset and liability maturity. So ለዚህ መልስ የሚሆነው B. Meeting part of seasonal needs using marketable security ይሆናል ማለት ነው። ለዚህ B ነው የሚሆነው። ሶ ይሄ B ደግሞ ለምንድነው የሆነበት? aggressive financing policy ምንድነው የሚለው? aggressive financing policy involving a higher proportion of short-term financial market to finance both short-term and long-term asset. ስለዚህ aggressive financing policy involves utilizing a high proportion of short-term financial market to finance both short-term and long-term asset ስለሆነ ለዚህ መልስ የትኛው ይሆናል? B ይሆናል ማለት ነው። ለዚህ መልሳችን B meeting part of seasonal needs using marketable security የሚለው B ይሆናል ለዚህ መልስ